Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Mirtalin Ingtipi Kids Category India International Beauty Pageant along patedunsi winners palongdun pensi Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. Karbi Rongbarim arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho pon. Deithor entry tax gate adung het along kedo arphek amahal hem me kecho howai cheplangdet. Borjan Development Committee atum pen patirpi ponsi songbi lapen ke Binong Teron atum aphan karcho pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu Rongsopi angkang Ward number 12 Jirjar Aklam arong amekar Mohon Ingti lapen ke Kadom Timungpi atum asopi Mirtalin Timungpi arta ningkan 17 abangso abang sitame kedamtang Jangmi niphai 5 arni Ghoti Rupni Nagar along Seven Sister of North East Beauty Pageant along lapen India International Beauty Pageant Kids category along chepatedun pensi winners palongdun pensi Karbi Anglong angkang aphan semi nongve vanpilo. Mirtalin Ingtipi arta ningkan 7 vetlang lapen non amat ke Diphu Kendriya Vidyalaya alongsi ingdeng phli an lo charlidun bomlang. Bonsitame kelun kekan lapen ke fashion show anat aning hangpik. Bonsitame kedukdet ajoine pensi lahai kelun kekan lapen ke fashion show kacharlidunji aphan sitame varsai avedetlo. Bonsitame mobile pen langchot pensi hem sitame methangsi charli pon bomlo. Aning hangpik ajok pensi kechengsi abangke Dongpuha along pensi chepatedunlo lapen hadak pen sitame alangliphan sitame ingvai ponsi Ghoti Rongsopi anta chepatedun pensi winners palongdunlo. Timungpi, nepo amen ike Mohen Ingti, neli arta ike 7, nerong amen ike Diphu Rulangso, Jirjar Aklam. Non charli bom ke konat lo? Class 4. Class 4, konat school lo? Kendriya Vidyalaya Diphu. Kendriya Vidyalaya Diphu. Kechengsi along-isi longlo ma? Kechengsi along-isi longlo. First. Winners. Nening arong thupiklo. Chetong pen. Halahai atum ta longdun-iklo. Nening arongpiklo halahai atum aphanta. Jirpi chimnai ronglo. Jirpo chelong-iklo halahai pen. La-an si pugi ko be. Ha, hirjume nangpi-iklo. Akethe dunbom aphan. Ong pali dun-ik aphan. First kachepatedun ke Dongphuda, Rajapathar Dongphuda. Kechengsi. Kechengsi along ke January 12 tarik. Ladak abang top 10 alang abang dun longlo second. Laso pen amat hadak churu re pun-e churu nangji. Hamren along Jogot Sing Hanse pu bonglo, hadak chetonglo, ma bong abang nangthanlo, dak abang mo April achiklo 5 tarik hadak doji pu nangthan-iklo. Amat ke nelitum aphan nangthanlo. A-oso photo ajat ta mo nang-send thaplo, nelitum abang chesendlo. Amat alang poster along nangbonai pipon-iklo. Indian National padun-iklo, ke 4 tarik la April 4 tarik nelitum abang dam-iklo. Amat ajo abang hemtunpi along sang-iklo. Ke grooming abang khodun-ik-edetlo nelitum abang. Amat ajo hemtunpi along sanglo. Adap kangthang abang 5 tarik arni abang nelo damlo. Hemtunpi along pen kola samyang chitin, daksi chepate dam-iklo. Ajagat along amat ke patedun first along-i along longdun-iklo. Anke abang kolo abang none hala. Amat hadak ta nelitum ta nening kachekarong thu-ong. Ekdom jo chipu thekthe det anlo jo. Laso so mane la-an pen nelitum hem pen kachematha ke la-an thekdunde ma. La-an charlile pin ajat ji pin pen la-an ke grooming ta koson dodun ma longle, puja ya ta le he. Dodun longle. Chemang det anlo. Amat hadak abang winner nangvanpidunlo. Amat ining cheparong, ining karong thu ong. Amat ke ekdom monit chipu ta thekthedet ano jo ining karong thu ong he, oso aphan he. Amat ke hadak pen chevan thulo, do, ke non kevangji abang ke Karbi Anglong along pen ta vanji pusi nangpu, ke Dibrugarh pen ke ekta abang Delhi along. Pu ke ako laso oso aphan ke nanglitum kethe keding atum sar atum aphan an sitame choningri dunlo, angsong la-an sose so oso aphan keponji aphan, kepon thekji aphan, kepadun long thekji aphan la-an sose kethek pen aphan nangpon pik tha, arnam ahirjume nanghang pidun ik tha. Anpen la kadokave ta la neli sopi asonthotsi la non akibi atum aphan anta lason chingthur nangpo, an sose thek nangri dun nangpo, ko la-an sose kethek kedo thu nangpo, la ili Karbi atum ke non ako ke an thek o-e langpo, lasi kethek nai ta do-olang, osomar atum ta charli nai do-olang. Si lahai atum aphan ta pathek pare nangpo, padun nangpo, la neli sopi chot le kepadun nai kalilo, nangli osomar atum aphan ta padun nangpo, pacharli dun nangpo, pathek pare dun nangpo, lapu hem pado chot ke thang asodi lelo. Si lahai solangdo arat atum ta lahai ke pini dun ik nangpo, ilitum hako ason kalilo, non abang ke chelar nangpo, padun bom nangpo, ili hem dukbok pusitame osomar atum aphan ke bor-i pidun nangpo. Muthote avedet putame ram rong pen sitame chebor-i pidun nangpo. Ko non tame jo nelitum sitame chebor-i dunlo, ko neli ni atum, ko neli ong atum pen pu cherap cheri pensi non ta nelitum ho Guwahati anta dun longlo. Non a-oso abang winner nangvanpi iklo. Si ning arong ikpiklo. Si nanglitum tame kadokave rat sitame la neli osomar koson ma kedun long, lasonsi nanglitum asomar ta angsong kepadun long aphan bor-i ik tha pusi neli. Karbi Anglong ke Karbi atum henlo longle hemphu lo. Lasi longle hemphu atum an sitame longle patta do-et nangji pu pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bor-i ponsi, purthimi akemang pu athepi en pensi Karbi Anglong angkang along pen sitame Karbi arat atum aphan sitame akejoi pen longle patta ron ponlo. Laso ahut Bokajan Sub Division angkang along kedo Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi along Karbi Rongbarim arat atum aphan sitame akejoi pen longle patta ron ponlo. Karbi Rongbarim arat atum aphan sitame akejoi pen longle patta keron pon thek apot Karbi Rongbarim arat atum aphan sitame ning kangsam pen kedamtang Jangmi niphai 7 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho ajaimek dengpon. Bangso karcho pon ajaimek along Karbi Rongbarim amei aphu Mulen Teron pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Surjya Rongphar, MAC Sangpi Kadom Terangpi, Sardeli Bey, lapen ke SGB, GB pen chenglok kaprek kaprek manpeng kedun ta chetongdun pensi labangso karcho ajaimek along sitame ardi chepidun rentilo. Bangso amei along adui ahoi along kedo Karbi atum aphan kethirthip mate kacherekom thekji aphan lapen ke social environment pen kachepajok ponji aphan sitame CEM akejoi pen thengpi aklim sitame ron ponlo. Lapen longle patta kelongle atum an aphan sitame longle patta pipon lapu pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso amei along sitame lamchak chipi ponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Si manpeng ali sarpo nanghanglo, neli dak nangdun-iklo, lapen longle patta ta neli si akejoi pen piponlo, purthimi akemang along pachetongdunsi latum aphan longle patta akejoi piponlo, don 300 sose abangphu bangphi atum aphan longle patta akejoi pilo. Lapen ke dak aron barim atum aphan ilitum choro nangji, ladak interstate border Nagaland adui lo, laso adui je thirthip thirkluk pen ka ladak kedoji aphansi neli choningri kanglo. Lapen ke alanglitum aphan isi kachoningri abang ke lapu heno, dak alanglitum aphan longle patta pilo seta along kaprek latum jor longle aphansi neli choningri kanglo. Jalo along kaprek jorlo pulote alangtum apatta abang ke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen cancel detpo. Lasi dak abang ke, ladak abang ke mama patta kepi anta ilitum Inglong aso atum aphansi patta kepi. Lasi dak jate ilitum dak adui abang ke kethirthipji aphansi neli dak longle patta kepi. Lasi alanglitum aphan chorolo, Molen Teron akehai pen chenglok alanglitum a-team ladak kedo-an atum aphan neli dak amekar kedo-an aphan ta ning aklong pen chorolo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen pipi asai angdeng ma keklem ponji, ba pipi ma kerapdun nangji, ladak laso aklim, je thengpi aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lapen thesere thekengbong aklim akejoi pen kipi pen chenglok, lahai tame avarsai tame neli piponpo pusi pangdak ponlo. Deithor Police Station keparlo pon angkang Deithor Entry Tax Gate adung het along kedo arphek amohol ta hem Kedamtang Jangmi niphai 6 arni porphai 11 ra minit 30 apor malom me kecho hokvai cheplangdetlo. Laso arprek amahol atum aphan komatne kelang un-e kedo ajoine pensi, aning keho ajoine pensi me semi kaipi pon choklo pusi alanglitum pen semi akoi pi ponlo. Lapen labangso arprek amahol along hem me kecho pon along pen semi alanglitum akhi dat pangrumpet pen lakh pho lakh chok an abangke me kecho hokvai cheplang dundetlo puta alanglitum pen jong ponthu. এইটো গোটেই জ্বলি গ'ল, কাৰণ এইটো পৰাই আমি চলি থাকোঁ। এতিয়া নাজানো কোনে জ্বলালে, এইটো সম্ভৱ জ্বলাইছে, কোনোবা জ্বলায়ে দিছে। ইমান দিনৰ পৰা কৰি আছে, 4-5 বছৰ হৈ গ'ল, কেতিয়াও জ্বলা নাই। এতিয়া ঘপককৈ হৈছে, এইটো পূৰা ফুল প্ৰুফত কোনোবা প্লেনিং কৰি পেলাই জ্বলাইছে। তো আমি ভাল পাম যদি আমাক অলপ বিচাৰ কৰি দিয়ে, যদি কোনে জ্বলাইছে। আৰু নাজানো, আমি এতিয়া বহুত দুখত আছোঁ, ক'বই নালাগে। যেতিয়া মানুহ এটা বিজনেছ লোকচান হয়, তেতিয়া আৰু কিমানখিনি কি হয়। লোকচান হৈছে, টকাটো? তেনেকে 4-5 লাখ টকা হৈছে আৰু। এতিয়া সেইটোৱে। বিজনেছটো কোনে কৰিছে? আপোনাৰ মোৰ হাজবেণ্ডে। হাজবেণ্ডে ন? হাজবেণ্ডৰ হয়। ঘৰটো আপোনাৰ ঘৰ? বোকাখাতত। বোকাখাতত। তো ইয়াতে থাকি পেলাই কৰে মানে, ষ্টক ইয়াতে কৰে মালটো। আপোনাৰ নাম? মোৰ নামটো প্ৰিয়মনা জয়ছৱাল। তেনেকে জুই খালে মানে আমিতো ৰাতি শুই আছিলোঁ। শুই থাকোঁতে ঢাপ ঢুপ ঢাপ ঢুপ ফুটিছে, গৰম তাপ আহিছে, পোহৰ আহিছে। কেইটা তেতিয়া বাজাত খালে জুই? ৰাতি আপোনাৰ 12টা 10 মান হৈছিলে। হয় নেকি? তেতিয়া বাহিৰত ওলাই চাওঁতে জ্বলিলে আৰু। আপোনালোকৰ সন্দেহটো কি, মানুহে জ্বলাইছে নে নিজে খাই? মানুহে কোনোবা জ্বলাব লাগিব। আজিতো ইমান দিন 4 মাহ হৈ গ'ল থকা, আজিলৈকে তেনেকুৱা হোৱা নাই। আৰু যোৱা ৰাতি বছৰো আপোনালোকৰ আছে? অ, যোৱা বছৰো আছে। আপোনালোকৰ কোনোবা আমাৰ এই অঞ্চলত, কাৰ্বি আংলং অঞ্চলত কিবা আপোনালোকৰ দুশ্মনী আছে নেকি? এতিয়া তেনে কেনেকে ক'ব? কাৰো লগততো আজিলৈকে কাজিয়া পেচাল নাই আমাৰ। এতিয়া কোনে জ্বলালে, কেনেকে জ্বলালে, কেনেকে ক'ব এতিয়া? কিন্তু লোকচান কিমান হ'ল? 3-4 লাখ মান টকা হ'ব। 3-4 লাখ টকা। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নামটো মংগল তাঁতী। মংগল তাঁতী। Bonta arprek mahal adung hetlong kedo abangphu abang entry tax gate ahemphu Projen Rongpi pen kepachini pon ateng putangte, labangso arprek amahal ke majok pen semi kechebhong ave lapen kachingchek lapen kachelangselet abang ta ave. Lasi kaprek amonit atum pen labangso arprek amahal ahem me kekai pon kali, bonsemi alanglitum keklem rapet komatne abangphu abang cigarette ame mate tuma ame kevar pen ajok pensi me kecho ta thek pusi entry tax gate ahemphu Projen Rongpi pen pachini pon. Diphu dam pen nangchevoi hem vangjoi ma kelak lo kesar la porlo mek jangjoi lo. Ta neli hem lo arphek atum ke mohor kechebi ke. Bonta ha ajo 11 baji alom neli hem oso abang thengsong si kebe apot alangli nelitum aphan ingthurlo, opa, opa pulo, opo, opo pu nangthurlo, amatsi pichoilo, an ajo le pulo, arphek mohor me chotanglo pulo, chotanglo ti kopulang ho. Lake neli ahin pen kamatha dam ke laso ahem me kecho ke dak Karbi ba Adivasi ba Bihari, Bangali atum le kekai kali asonsi theklong. Bonta neli kechini dam abang ke alanglitum staff angbong kechotap kejuntap atum ta do. Labangso angbong pen komatne cigarette kemong pen ne kechethingne pen pene var abeng var chok tahai. Neli ahin pen ke suspect ke. Pen la-an adin kedo ta nelitum angbong kachebhong kachingchek ba kachelangselet pu ta ave hem isi asonsi nelitum kedo. Lasi ami Rongthilu Kania Teron arong amekar Himari Teron lapen ke Kachi Terangpi atum asopo Som Gaurav Award 2024 apharman chepalongdunsi Karbi Anglong angkangpi semi nongme kevanpi thek apot Borjan Development Committee atum semi karcho asai dengpon. Lapen ke Karbi Anglong Primary Teacher Associations abang kangvai along pen semi mate kilik along pen semi inut lo kethan chepadukvik abangphu Hidipi Chinthong Ingti arong amekar Molsing Bey lapen ke Rani Rongpipi atum asopo Song Bey kapta kanchunbang chepalongdun thek apot Borjan Development Committee atum semi karcho asai dengponthu. Labangso karcho pon along pen semi Borjan Development Committee amaiphu Chris Rongphar, Bidisar Phillips Teron, konchunbang Chandra Timung lapen ke Borjan Development Committee along klembangphu atum ta chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Bokajan pen Jipson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Tangte non adap abirta an abangke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi arni angsam abirta le puthot chetong pon chilonang. Kardom.